Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abah dan gurée-gurée banmandum, bak lôn na dua boh pertanyaan. Yang pertama, apabila panitia pembangunan masjid hendak merenovasi masjid, artinya geuneuk bongkar bubông nyang awai, geugantoe deungon bubông nyang barô, dikarenakan bubông awai ka le nyang tiréh. Jadi, yang menjadi pertanyaan, bubông nyang awai nyan, apakah boleh untuk geupeubloe ataupun hanjeuet, mesti untuk geusimpan? Nyan yang pertama, Bah. Kemudian yang kedua, apabila sidroe istri ka meuninggai, sedangkan tinggai suami na harta nyang geuusaha dua geuh leubeh kureueng 700 juta. Kemudian oleh suami han geutem bagi deungon ahli-ahli waréh. Artinya, si istri nyang ka meuninggai nyan na ikeubah mak, han geutem bagi lé suami nyan keu mak. Beudôh suami dilanjutkan usaha perdagangan, apakah bak perdagangan suami nyan na wajéb boh zakeuet? Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berbicara tentang menjual harta wakaf. Bunoe na bubông masjid. Bubông masjid nyang karu ruhueng, karu ruhueng han leupah lé tamanfaatkan. Kemudian lé panitia geubongkar, geugantoe deungon bubông nyang barô kan. Nyoe bubông nyang ka beukah-beukah nyoe. Ék jeuet tapeubloe ataupun meusti tasimpan. Meunyoe han leupah tamanfaatkan sapeue lé dan tapeubloe na keumaslahatan, nyang hinan geubolehkan untuk peubloe, kon hanjeuet peubloe sama sekali. Ha, teuingat lôn ibarat nyang berkaitan deungon tika masjid. Meunyoe trok bak tingkat jinoe han leupah tangui sama sekali lé, nyan jeuet tapeubloe deungon catatan harga daripada barang nyang tapeubloe nyan tagunakan keumbali untuk keupeurluan masjid. Ha, meunan. Nyan hana itamong dalam kategori nyang peubloe harta wakaf nyang geutham. Karena memang harta wakaf hanjeuet peubloe. Tapi dalam keadaan tertentu lagée nyan geubolehkan. Karena untuk peubloe keuh nyang na keumaslahatan. Ya, meunan. Nyang hana masalah. Kemudian yang kedua, sidroe suami bersama istri hidup bersama, berusaha bersama. Kemudian meninggal istri, han geutem bagi harta peninggalan istri nyoe lé suami. Lantas geulanjutkan usaha dagang dengan harta nyoe. Nyan hanjeuet bagi suami nyan. Karena begitu ureuëng nyang ka meuninggai, nyoe harta ureuëng nyang ka meuninggai nyoe wajéb untuk tabagi keupada waréh. Meunyoe suami bunoe, suami ka teuntée geuhnyan mantong udeb adalah salah satu daripada waréh. Maka langkah yang pertama yang harus geutempuh oleh keluarga dan juga meunyoe jinoe untuk terlibat ureuëng-ureuëng tuha gampông kan, adalah bagi harta seuhareukat lé, payah kalon lé harta seuhareukat nyan. Jadi harta nyang apa kheun, nyang muncul setelah gobnyan berkeluarga dua. Kon harta bawaan dari ureuëng chik maséng-maséng, kon harta bawaan sigohlom geumeukeuluwarga. Harta nyang lahé, harta nyang wujud jih lheueh geumeukeuluwarga, nyoe dalam bahasa Aceh geukheun nyoe harta seuhareukat atau harta bersama. Nyoe payah bagi nyoe lé. Payah bagi nyoe, enteuk watée ka jeulaih milék maséng-maséng, barô enteuk dari milék istri geubagi sebagai pusaka, termasuk suami enteuk akan mendapatkan pusaka. Ha, meunan. Lé suami bunoe hana item bagi, padahal keluarga istri ka geupakat bagi kan. Mandum harta nyan ipakai keu modal meukat kan. Nyan meunoe, dalam dimeukat lé suami nyoe na harta nyang jeuet ipakai keu modal, na harta nyang hanjeuet ipakai keu modal. Karena hareuem bagi geutanyoe waréh untuk tagunakan harta ureuëng nyang ka meuninggai, tatasaruf dengan cara apapun meunyoe hana bagi keu waréh ilée. Sahoe jipakai nyan. Phon ilée meunoe, phon ilée. Phon ilée meunyoe harta ureuëng nyang ka meuninggai kan tatunaikan utang. Tunaikan utang nyan mina utang, kemudian Pura kheun meunyoe na geumeukaôi, tapeuglah kaôi-kaôi ilée, meunyoe harta geuhnyan menunjukkan geuhnyan wajéb jak waji, berarti tapeupah ureuëng untuk jak waji. Ka seuleusai dari nyan, baru tabagi sebagai pusaka. Meunyoe jinoe hai geuhnyan hana geutem bagi pusaka, nyoe ka menzalimi hak waris nyang laén. Nah, dan harta nyang geupakèk nyoe untuk modal usaha, hareuem nyan. Peurtanyaan ujong jih, ék na wajéb zakeuet, meunyoe harta nyang trok zakeuet nyan harta hareuem, nyan hana wajéb zakeuet. Ya, meunyoe harta nyang tausaha lé geutanyoe harta hareuem, lantas mencapai nisab zakeuet, nyan zakeuet hana wajéb. Ha, meunan. Karena baru wajéb zakeuet kan harta nyang tamiliki beumilék teuh, dan milék pun beumilék nyang sempurna. Sedangkan meunyoe harta nyang hareuem hana milék. Teuma hinan na bagian daripada suami kadang-kadang nyang milék kan. Ya, nyoe bisa saja enteuk hinan berlaku hukum tafriq safaqah. Hukum tafriq safaqah artinya bak nyang teuntang milék geusah geulakukan jual beuli, bak ata nyang hana milék geuh hana sah geulakukan jual beuli dan geupeugah keu modal. Maka nyan ka rumit bacut, ka payah tatauziek lom. Bak ata nyang menjadi milék geuh nyan inan puna trok nisab, ha, atau hana trok nisab. Ha, sedangkan nyoe bak ata nyang hana milék nyan ka jeulaih laju, hana geujak hitong. Nah, nyang jeulaih ilée, meunyoe keseluruhan hana keunong zakeuet nyan, karena kon atra geuhnyan mandum. Nah, lagée nyan. Jadi, teuingat lôn tuan, meunyoe bak Syafi'i teupeugah, seumbahyang di atas loteng. Nyoe kon geusyarat beuna reunyeun nyang trok keupada imam tanpa membelakangi kiblat. Nyan bak salah lôn. Jinoe lôn kalon na padum boh masjid, peunan takheun, na seumbahyang lantai dua, tapi lôn kalon reunyeun hana. Na reunyeun rot likot, tapi meunyoe tajak rot likot kan membelakangi kiblat. Nyan, arti jih, meunyoe dalam surah fikih kan membatalkan salat. Nyoe peue na surah laén atau pendapat laén dari mazhab laén atau dari Syafi'i sendiri, nyan saboh. Nyang keudua, dalam contoh lagée nyoe lôn peugah, nyan bak masjid-masjid ubeut na lôn kalon. Nyan geupeugét keu teumpat seumbahyang ureuëng inong, saboh kolom. Lheueh nyan ureuëng agam lheueh geuseumbahyang ka peunoh saf, blah noe. Watée tatarek ngon ureuëng inong ka leubeh ureuëng inong ukeue. Nyan ék sah secara hukum atau kiban, nyan dua boh. Nyan mantong nyang jeuet keu peurtanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mengenai dengan sembahyang jamaah bunoe bak lantai dua nyang geupaké reunyeun untuk menuju, nyang surah tateukeudi lé geutanyoe, makmum dapat menuju kepada imum. Memang surah dasar nyang tapahami lé geutanyoe bahwasanya, meunyoe hana jalan menuju kepada imum atau jalan jih dapat membelakangi kiblat, nyan hana sah untuk ikut. Nah, lantas bagaimana dengan beberapa tempat sembahyang takalon yang memang óh watée taeu hana untuk jalan menuju yang tanpa membelakangi kiblat? Nyoe payah tasamakan ilée cara pandang tentang surah membelakangi kiblat. Karena na ureuëng peugah meunoe, hana membelakangi kiblat nyan, kon jeuet tasurot peugah. Ya, nyan saboh. Kemudian, mengenai nyoe. Nyoe ka meuklé ureuëng inong bak saboh teumpat lagée nyoe, kemudian ureuëng agam eunteuk óh watée ka leubeh ramé, ka geudong leubeh jiôh, bahkan di likot ureuëng inong kan. Ya, meunan. Peue ék sah? Meunyoe keu sah nyan hana masalah, sah. Sah nyan, tetapi dapat mengurangi fadilah daripada berjamaah. Karena meunyoe aturan dasar berjamaah, mesti ureuëng inong beujilikot ureuëng agam. Ya, meunan. Jadi, kiban cara lah dalam keadaan watée tertentu nyang ureuëng agam pun geujak ramé miseue bak teumpat jamaah, harus lé geutanyoe tapeugét teumpat nyang posisi eunteuk inan ureuëng inong beujilikot ureuëng agam. Eunteuk kan bisa saja ureuëng inong ka keudeh u likot ureuëng inong kan? Masa? Salah, salah, maaf, maaf. Ureuëng agam, miseue inoe teuntang nyoe keudong. Ka peunoh. Han lôt, ka geudong blah deh lom. Ha, nyoe kon geuikot ureueng inong memang, nyang geuikot geuh nyan imum inoe kan. Teutapi posisi gobnyan dong ka hinan. Di likot ureueng inong nyang ta-eu lé geutanyoe. Nyan ka jeuet keu kureueng pahala jamaah. Seumayang sah. Cuma meunyoe masalah nyang peurtama bunoe, nyoe lôn kalon hinan, cara pandang keupada membelakangi kiblat nyoe hana sama. Ya, meunan. Kemudian malah na peurtanyaan bunoe pun na khilaf nyan teuh. Meunyoe teuntang nyan hana lôn dapat, hana teuingat lé keu na khilaf, tapi meunyoe na masalah saboh teuk, na masalah nyang disyaratkan beuteupèh, nyan na khilaf. Meunyoe teukeudi dijak lé ureueng nyang ateueh beuteupèh jinoe deungon aki jih ulèe ureueng yub, nyan hinoe na khilaf. Na tarék murawazah, istilah jih lam fikih, na tarék iraq. Meunyoe tarék murawazah, geupeugah hana ukur. Tarék murawazah nyoe aliran ulama Khurasan atau pendapat ulama-ulama dari aliran Khurasan dalam mazhab Syafi'i, hana peue-peue geupeugah nyan. Tapi meunyoe ulama-ulama nyang memiliki aliran iraq dalam mazhab Syafi'i, nyan jeuet keu hana sah geupeugah. Meunyoe teukeudi lantai dua nyoe, peue kheun, tateukeudi dijak ureueng nyang ateueh han teupèh aki ureueng yub. Nyan ka surah teukeudi. Ha. Meunyoe teuntang ringan meunyoe hana teuingat lôn na khilaf. Kon tapeugah hana khilaf, teuingat saja hana khilaf. Abah nyang ulôn tuan muliakan dan mandum gurèe-gurèe nyang ka berhadir. Pertanyaan daripada ulôn tuan Abah, panitia masjid nyang mat péng kas masjid. Jadi di saat péng kas ka na bak gobnyan, péng neukubah bak bank. Nyang ka jeulaih péng kubah bak bank berbunga, na bungong. Jadi di saat na bungong, péng nyan peu kheueh jeuet geupakèk keupada teumpat nyang kon masjid. Péng bungong nyang ka tateupeue tanyoe hareuem, tapakèk keu peugah WC, peue jeuet? Nyan mohon peurjawaban, jawaban daripada Abah nyang mulia. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panitia masjid dikeubah péng masjid bak bank. Teuntèe saja na bungong. Lé panitia masjid watèe geutarek péng nyan, teuntèe disertai deungon bungong. Peu kheueh jeuet geupakèk péng masjid nyang meurupakan bungong ijok lé bank bunoe untuk pembangunan-pembangunan nyang seulaén fisik masjid, umpamanya geupakèk geupeugah keu pageue dan segala macam. Jadi meunoe ju lé. Ngon seubab ilèe ka tacok bungong nyan ilèe ka salah. Nyan ilèe phôn. Nyan ilèe, ngon seubab ka tacok ilèe. Ngon seubab ka tacok ilèe, walaupun keudeh lé geutanyoe jinoe, leupah tahilah-hilah, leupah tahilah-hilah dari akad jih enteuk, tahilah-hilah miseue bèk na teujadi riba, teutapi deungon seubab cok ata nyan meunyoe mantong ateueh nama praktek konvensional, kon sistem syariah, nyan ngon seubab tacok nyan ka salah ilèe. Ka hana salah teuh riba, salah teuh bantu maksiet. Artinya, meunyoe leupah tahilah bèk na teujadi riba, kemudian rot seugi tabantu maksiet daripada ureueng nyang peubungong-peubungong péng, nyan han leupah tageusé, teutap keunong teuh. Ka sigoe salah. Kemudian tapakèk, jeuet tapakèk nyang hinan bak peue kheun bak dalam sarana. Nyoe, hai, tabandeng ngon teukeudi tajak pakèk bak fisik masjid. Tapeugah keu pageue, hana upu sang. Tapi bèk menyatu ngon masjid nyan. Bèk menyatu ngon masjid. Namun, buet geutanyoe nyan hana teuleupah dari permasalahan. Hana teuleupah dari permasalahan. Jadi, nyang leubeh göt jih meunyoe mantong sistem konvensional nyan, tacok droe mantong. Ma meunyoe jinoe kan ka na cara laén, meunyoe khusos untuk daerah geutanyoe lé Aceh, ka mandum sistem ipeugöt syariah, walaupun keudeh gohlom seupeunôhnya, teutapi setiap produk nyang na hinan bak perbankan jinoe keutika sistem jih ka syariah, ka mengikuti standar syariah walaupun dalam pelaksanaan han gohlom na seupeunôhnya. Nah, umpamanya, geutanyoe tadeposito ka ateueh nama mudharabah peugöt. Ha, jadi enteuk kon lé bungong, tapi nama jih ateueh nama bagi hasil. Nyan ka hana masalah kan? Hilah kan, hilah na teumpat-teumpat tertentu nyang geubolehkan. Ha, jadi mungkin pertanyaan nyan untuk awai, yoh gohlom disyariahkan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mulia Abah, kemudian terhormat gurée-gurée mandum. Ilôn meunoe bacut Abah. Yang sabe-sabe. Pada dasar jih, bank adalah riba, pada dasar jih. Kemudian seulama nyoe le that gurée nyang geusampaikan ateueh mimbar dan bak ceuramah-ceuramah bahwa saji setiap riba nyan harus tahapuskan di Aceh. Kemudian na cit lôn deungoe lam ceuramah, le that jinoe rentenir-rentenir nyang jijak lam gampông, jijak peuba péng deungon cara peubungong. Maka dalam hal nyan keuh lôn jeuet peurtanyaan, Abah. Peurtanyaan jih meunoe, pada dasar jih bunoe bank riba, kemudian jinoe lôn kalon le that link bank, jibuka kios-kios nyang link bank. Nyan bék lé tapeugah inoe Bireuen, ilôn mungken ka sering kadang lôn jak Samalanga lah kalon jak saweue aneuk miet. Ideh pih lôn kalon kios-kios nyan cukup merajalela bi, Abah. Bahkan gurée-gurée kadang nyang buka ata nyan. Nyoe kiban peulaksanaan jih, peue keuh nyan meunyoe takira bak dasar jih bunoe riba. Tetapi ka geubuka link bank nyan kan sama dengan perpanjangan tangan daripada bank. Nyoe mohon penjelasan dia. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi meunyoe link bank nyoe, meunyoe beutôi lé cara kerja lé. Nyak doa jaweueb huköm lé. Meunyoe meunurot pemahaman lôn meunoe san, link bank nyan. Miseue na saboh toko. Na saboh toko, lé nyang lé toko nyan na saldo bak bank BRI umpamanya. Na saldo jih sekian juta bak bank BRI. Lantas tatarek péng keunan. Nyoe tatarek péng keunan, yaitu nyang ubé buet kan, cara keureuja jih lé geutanyoe kan tatransfer péng keu rekening gobnyan. Tatransfer péng keu rekening gobnyan, itu nyang peureulée padum tatarek péng sijuta. Nyang ubé buet cara keureuja jih inan sa, ubé nyang ka lôn kalon. Tanyoe tatransfer péng keu gobnyan sijuta, lantas geucok péng langsung lé gobnyan geujok lam laci geujok keu geutanyoe. Ya, keungkah. Jadi nyang ubé buet lé geutanyoe, kiban kheun, nyang ubé buet lé geutanyoe tamutang péng bak gobnyan sijuta dan tabayeue langsung aju dari rekening droe teuh keu rekening gobnyan, hinan bayeue. Cuma geucok péng umpamanya peuet limong ribée nyang teugantung. Ha, peuet limong ribée. Nyoe kon bungong nyoe tanyoe. Nyoe adalah jasa. Karena lé geutanyoe jinoe geulantoe tajak bak ATM ideh meusak-sak, antri lom umpamanya. Dan kadang-kadang enteuk meunyoe ideh bak ATM, geutanyoe peureulée péng ôn sireutoh. Ha, ATM nyan, ATM nyang na seudia ôn 50, nyan hana leupah taubah geutanyoe. Bak operator kan, bak pihak bank. Ha, meunyoe hinoe jeuet pilihan tanyoe, jadi na kemudahan-kemudahan. Na kemudahan nyoe neubi ôn sireutoh ilôn peureulée. Ha, meunan. Jadi nyoe kan memudahkan geutanyoe. Nyoe bayeue bacut nyan, nyoe ateueh nama jasa. Ateueh nama engkoh gobnyan ka beuseudia membantu geutanyoe untuk proses lé geutanyoe tacok péng bak bank. Nya meunan. Jadi keu masalah enteuk na riba, nyoe kon hina riba. Kon makanya riba. Meunyoe teukeudi na riba, jadi bak peue kheun, bak dasar droe bank. Seutau ulôn lagée nyan, meunyoe seukeudar link mantong, nyan hana masalah. Tapi bahasa bunoe, apa? Bahasa bunoe kan meunyoe geupeugah jih bak bank nyan, bék lé tapeugah ayat, nyan tatutoe bank, tameulului mantong yue bank tadi. Nyan meunoe jih. Na bahasa-bahasa nyang geusampaikan lé penceramah-penceramah, nyoe konteks jih tarhib. Na konteks jih targhib. Ha, artinya na cara membahas jih kan. Miseu meunoe. Miseu Nabi kan, Rasulullah lé jameun, basyira wa nadhira. Beliau adalah membawa kabar baik dan kabar takut, kabar gembira dan kabar takut. Engka, kabar baik peue, kabar gembira, menceritakan tentang surga bagi ureuëng yang beriman dan berbuat taat. Kabar takut adalah menceritakan tentang neraka bagi ureuëng yang melakukan maksiat dan ureuëng yang kufur. Kemudian, Dalam menyampaikan sesuatu nyoe, baik kabar baik ataupun kabar yang menakutkan, nyoe hinoe na konteks jih saboh teuk, yaitu targhib dan tarhib. Tapeugah bubrat bacut bak atra nyang maksiet, nyak ureuëng agar geuhindari. Ya, tapeugah beubrat beureulebihan bacut bak atra nyang göt, ureuëng nyak brat teugerak geuh. Ya, kan ka? Sehingga dalam cara pandang agama, targhib dan tarhib nyan ubé boh hana masalah. Hana masalah. Cuma enteuk pemahaman sebenarnya, lé geutanyoe harôh teupeue cit. Artinya, bék enteuk ilmu dasar tentangnya hana muphom. Tacok dari targhib dan tarhib nyoe nyang bék. Dan dari targhib dan tarhib nyoe hana salah. Ha, tetapi meunyoe takaji lé geutanyoe dari segi hukum fikih, nyoe hukum nyoe berbicara di ateueh kaedah droe. Berbicara di ateueh kaedah droe. Miseue bunoe trok tingkat tadong ujeuen, tameurlui saat bak trah bank ék jeuet trok tingkat nyan dosa, sang nyoe meunurot lôn teupeue hana. Han dosa trok tingkat nyan. Cuma na geusampaikan trok bak tingkat nyan hana, nyoe geuneuk peuluwat geutanyoe. Nyoe tarhib istilah jih. Ha, tarhib. Teuma kon ubé buet nyang geupeugah, ék salah, han salah, ha. Han salah, lagée tapeuyö aneuk miet pura kheun watée ubeut jigohlom muphom sesuatu, nyak item, nyak ipatéh geutanyoe tasampaikan sesuatu nyang kon lagée kenyataan. Tapi ampuh atra nyan. Ya, ampuh atra nyan. Agak lagée watée ubeut-ubeut geutanyoe kan. Kon le bah nyang geusampaikan lé ureuëng tuha nyang ubé buet atra nyan hana. Tapi untuk tingkat ureuëng lagée nyan, hana laén cara ampuh meunyoe kon meunan geugambarkan. Ha. Hana muphom. Jadi, ilôn meunyoe pandangan pribadi, Abang, ada di link-link bank nyan, bèk na nyang gurèe-gurèe nyang buka adanya. Ya, pokoknya pandangan masyarakat. Betul. Yang kedua, mungkin nyoe pih sebagai saran mantong karena itu gurèe. Karena peugah-peugah dayah, peugah dayah bukalah rekening. Nyoe peue keuh mendukung bank nyoe, negara nyoe keuh mendukung lom apa? Mendukung lom bank untuk na rayeuk di lom bank. Dan teunoe kan adalah nyang buka di gurèe-gurèe mimbar, bèk lé na rentenir lam kampung. Bank-bank nyang na peubuet dan peubuet nyoe. Buka rekening, buka link bank di gurèe, nyoe keuh nyoe nyang jeuet masyarakat nyoe. Langlung, linglung, linglung dan Betul, betul, betul. Nyan meunoe, beutôi, nyan nyoe. Artinya cara pandang masyarakat nyang paih bèk na roh gurèe-gurèe dayah miseue nyang buka link-link. Kan? Karena inan hai meunoe. Memang enteuk riba bak link nyan hana, tapi keu meucilét that meudeh pih han ék teujamin nyan. Keu bèk meucilét that, han ék teujamin cit. Nyan meucilét-meucilét bacut pasti na lah. Nyan nyoe seucara etika nyoe. Cocok memang lagèe nyan, kan? Tapi nyoe kan terpulang pada masing-masing, kan? Terpulang pada masing-masing. Kadang gobnyan enteuk rot nan lancar bacut ekonomi, kan? Gobnyan ka geudong rot segi haleue-hareuem, ka hana kalon lé rot segi etika, ka hana kalon lé rot segi syubhat-syubhat. Engkah, nyan memang harus melalui kesadaran nyang paih nyoe meunan. Nyoe meunan memang nyang paih, kan? Tetapi taneuk tham habéh pih han jeuet. Kadang-kadang gobnyan rot nan mudah rezeki bacut, itanyoe pih tan tajok laén keu gobnyan. Nyoe saboh masalah. Ya, maka oh watèe lé geutanyoe tapeuteubiet saboh peundapat nyang bukon menghambat jinoe perekonomian gob, beutôi nyang tapeugah nyan. Tetapi meunyoe gobnyan jinoe memang bergantung bak atra nyan, kan harus tabi jalan-jalan keluar cit. Ha, ka ilèe. Putra saboh teuk bunoe. Oh, dayah. Nyan memang, ya, ketika geutanyoe berhubungan dengan pihak bank, tapi nyoe konvensional, bank konvensional, tapi meunyoe syariah jinoe ka na hilah-hilah. Ya, memang, meunyoe walaupun keudeh lé geutanyoe hana tacok bungong untuk pribadi, tapi dengan sebab tainvestasi hinan, geutanyoe ka tabantu pihak bank nyoe untuk melakukan perbuatan nyang na mengandung dengan riba. Ka. Tapi dari sisi nyang laén, untuk penyimpanan péng pun jinoe hana nyang aman meunyoe kon bak bank. Nya meunan. Jadi, taneuk koh habéh atra nyan jinoe hal paih. Nyang paleng aman takeubah jinoe adalah inan bak bank. Kemudian juga memudahkan bagi geutanyoe. Memudahkan bagi geutanyoe peue? Tajak-jak barangkaho hana payah tamé péng sejumlah dumna nyang peureulèe teuh. Taneuk jak i kamoe meusti di Samalanga, meunyoe jak u Bireuen mak bloe Honda saboh kan. Honda yum-yum 20 juta, misalkan meuri gli tamé péng-péng tunai 20 juta. Nyan ka meunan, kamoe karena na takeubah péng bak bank, tapeugöt kartu kredit. Lé ureueng meukat Honda pih gobnyan teuk na geupakèk plôk untuk gesek kartu kredit. Kan ka? Jadi kan memudahkan ata nyan jinoe. Meunyoe atra kemudahan lagèe nyan dalam dunia Islam, kemudahan lagèe nyan dalam dunia jinoe, Islam hana geutham untuk lé geutanyoe bèk tagunakan kemudahan. Nyang geutham dalam Islam, bèk sampai bak tagunakan kemudahan nyan, tanyoe terseret dalam buet hareuem. Ya. Jadi Islam nyoe hana anti terhadap kemajuan. Hana anti terhadap kemajuan. Nyang geutham dalam Islam adalah dalam lé geutanyoe tajalankan kemudahan dan kemajuan tersebut, lé geutanyoe harus berada dalam prinsip-prinsip agama yang betul. Nah, jadi harus tacari celah-celah, celah-celah untuk nyak bèk terseret geutanyoe dalam buet hareuem. Nyan, miseue péng dayah umpamanya, na miseue dayah. Kadang-kadang biaya operasional dayah tinggi, péng untuk dayah le, umpamanya kan. Nyoe hana man kadang-kadang, hana man. Hana man takeubah meunyoe kon bak saboh teumpat khusus nyang memang na ureueng jaga. Ha, kan? Takeubah keudroe di rumoh enteuk kadang-kadang kon ureueng luwa picok, ureueng dalam rumoh na kadang itarek teuôn-ôn. Nyan bèk tapeugah jiôh. Bèk tapeugah jiôh, na, hana teuntèe jih kan? Hana teuntèe jih. Ya, jadi nyan rot segi jak keubah seulama lé geutanyoe enteuk hana tacok bungong, nyan lôn rasa rot segi nyan walaupun keudeh na dosa teuk, dari segi bantu maksiet meunyoe beuntuk jih mantong konvensional, namun dari sisi teumpat nyang paleng aman jinoe, hinan bak bank, sang lôn rasa nyan pura kheun adak hana geupeumeu'ah that meudeh sang. Ka itamong dalam masalah nyang geuanggap geutanyoe nyan ka meuhaja. Ya, meunan. Meunan lôn rasa. Oh, nyan meunoe lom neu. Na talakukan hubungan geutanyoe miseue dayah deungon pihak-pihak tertentu. Dibi bantuan umpamanya lé pemerintah. Ketika ibi bantuan lé pemerintah, ilakèe nomor rekening. Nyoe kiban, nyoe kan geutanyoe dipaksa. Dipaksa untuk memang buka rekening bak bank. Kiban bèk tabuka. Nyan meunan. Han leupah tailak. Oh, watèe ka han leupah tailak meunan. Oh, meunoe. Na pikiran ureueng meunoe. Bèk tacok ju nyan bantuan bak pemerintah. Keupeue nak cok bantuan pemerintah? Meunan ju jawaban. Meunyoe lôn pimpinan dayah, lôn tanyong, boh bantuan dari droeneuh teuh. Nyan, jadi di gobnyan bantuan dari gobnyan han geubi, hana ju bak gobnyan. Nyang geuteupeue cit geutanyoe bèk cok-cok keudeh. Oh na ijok lé pemerintah pih gobnyan geuthat le urusan nyoe bak gobnyan. Han jeuet ju. Nyang meunan ju. Nyoe kon meunan jih cara teumike. Nyan teulalu, meunyoe meunurot lôn kon radikal that cara teumike. Tanyoe harus berpikir segala sesuatu kan beudeungon konsep wasatiyah. Artinya bèk menyinggung kiri, bèk menyinggung kanan. Ya, benar. Beutadong bak teungoh. Ya. Jinoe teungku jinoe, musém nyoe. Neu jinoe. Sang tajak meumpang padé watèe keumeukoh lam blang, sang ka meuri han tajeuet lé bagi geutanyoe nyang mamat dayah. Hai meskipun na mantong, tapi sang ka meuri beu teuh. Ka. Nyoe terlepas dari nyang tapeubuet nyoe kon ya kheun keu gob nyang salah-salah kan. Ha, miseue hase barangkapeue tapeugöt, tatuléh bak kardus, tadong bak simpang jalan, tamita kan kiban pandangan. Nyoe tabicara dari hati nurani. Engka. Ya, jadi, oh watèe ka masa lagèe nyoe kadang-kadang han paih lé talakukan buet-buet nyang lagèe nyan, na miseue bantuan dari pemerintah. Hana geutham untuk tacok. Hana geutham. Dari jameun ka dayah nyan na nyang geubangun lé pemerintah. Lôn peugah sejarah bacut. Salah satu penyebab tersebarnya mazhab Syafi'i, gara-gara na sidroe Perdana Menteri dari kerajaan Seljuk yang bernama Nizamul Muluk. Nizamul Muluk membangun madrasah, sikureueng boh madrasah nyang geuboh nan deungon Madrasah Nizamiyah. Di Khurasan, daerah Khurasan, di daerah Khurasan, pimpinan madrasah Nizamiyah adalah Imam Haramain. Di Baghdad, pimpinan madrasah Nizamiyah adalah Abu Ishaq Asy-Syirazi. Sikureueng boh madrasah nyan. Jadi, salah satu penyebab berkembangnya mazhab Syafi'i, lahé ulama-ulama rayeuk, nyan keuh inan bak madrasah nyan. Imam Ghazali bak Imam Haramain geubeuet di madrasah Nizamiyah. Soe bangun madrasah nyan? Wazir Nizamul Muluk. Sikureueng boh bangun madrasah. Ya. Jadi, jameun kon ka na jinoe pembangunan tempat-tempat pengajian agama nyoe nyang dibangun lé negara. Hana peue nyan. Oh, taneuk peugah, nyoe tacok péng pemerintah, Imam Haramain. Gobnyan malah nyang menjadi kepala. Abu Ishaq Syirazi nyan ulama rayeuk-rayeuk nyan, nyang kitab gobnyan jinoe tabeuet tu. Ha. Cuma jinoe paki man péng tu, péng negara nyang kadang upat, han tatupat pi sumber. Ya kan? Itanyoe ka hana teupeue nyan. Tamat ju lagée haba Imam Ghazali peugah. Tamuamalah deungon ureuëng nyang dalam yad jih na harta hareuem, na harta haleue. Seulama hana tayakin nyang ijok keu geutanyoe nyan in harta hareuem, kon haleue. Nyang lagée nyan ju. Ha, jadi untuk kemudahan, untuk kemudahan nyan. Oh, nyan di Damaskus lom, na Darul Hadis dan macam-macam. Mandum atra nyan adalah atra yang dibangun dan dibantu oleh negara untuk berkembang. Nah, jadi dari jameun kon, karena kontribusi pemerintah nyan untuk membangun madrasah-madrasah, tempat-tempat pengajian. Dan lahé ulama rayeuk-rayeuk di sinan. Ha, jadi na sejarah. Hana masalah. Ha, jadi nyang bék untuk meunoe. Itanyoe han tabi, hinan bak nyan dah han tabi cok. Nya. Nyang meunan tu. Jadi, seulama hana tacok, hana, apa rakheun, hana taikuti cara-cara nyang jeuet keu teuseret tanyoe dalam buet hareuem, nyan seukeudar hajat hana masalah.